Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziyar video aré beci beci share goríyo, oinno uggwá báiyor hañsé foóñse fán. Aziyar video mazé hotá iín hoiyúm de. Foóila cúrur mazé, Arkanor zobinor mazé endila Indiattún manúic ókkol foóñsai diyé, endila ekkán hóbor neillé. Te ela manúic iín foóñsai diyé de manúic iín tu kessú manúic dari asé, amir sáb, ya buzurgo sáb, ya mouloi sáb, ya hóicca fuain. Iínoré yó forok gorí felaibó, endila ekkán mani bútoijja ekkán hóbor faa giyé. Te ehón iín añára sinta gorí honó ekkán faida nái. Yar bade oinno dóro Ferampuru, endila aró Mangala, endila aró oinno oinno zagar mazé onora fúinno, yián to hoddin edde hóbor. Héçe yó manúic ókkolóre sai saiyóre ziíne tuáñra RSO loi baza asó, RSA loi baza asó, átiyar duijjé de group loi baza asó, enke enke ere manúic ókkolóre sira gorér. Zendine tabbe ókkolór ficali no sole, tabbe ókkolór hotá no mane, ítarare. Te ela situation iínoré zodi saiyóre báfile, toi hosóre iín beggún har uore za. Manúic iín din héçe accíl de, ítara tabbe ók, hóraf ók, mok ók, ítara ducmon ók, zendila ók, ítara WSO dóri gorók, zendila goríbo gorók, mogor ítara nizor zobinoré félaiyóre no za. Endila hodún manúice yá abar notun goríyore ki hádde, sáñza fadde, sáñza hádde. Cúdu bana Mondu Busidong zaga yíanot. Te ehón aññí saiyí de, hotún age, endila Twitter or mazé, ere Moge oinno zagattún Mondur mazé endila kiáñra Mok ókkol aner. Ani ani zaga zaga endila laine laine zaga zaga bó gorer. Te ela iín añárar koume háli gorí diyé de zaga hín, dái óiye de, añárar koum dái óiye de, háli gorí diyé de endila zaga híntu loi loi ore hítara zaga bani der, gór bani der, endila gór bani de, endila gór iín aññí eçe foto diyum, sai fariba. Manúic iín dinore ane de endila manúicor foto yó diyum. Te aziya ítara iín ki gorédde, zaga kobza gorédde. Ítarattún lagedde Arkanor zobin hénnan guñça. Ar ítara fai felaiyó. Te ela añárar koume hoóde Mok bagi loi, Borma loi uggúa. Ítara beggúne miliyóre añáráre endila endila zulum gorédde. Yián to hoddin age onora kéyal gorí saiyó né, social media mazé añárar Rohingya koume bana share gorédde. Mogore maijjé, fólonare en goijjé, engiri engiri ore bana share gorédde. Te share gorédde héçe aññí kéyal gorí saiyí, endila Campirinir mazé, ekka Campirinir mazé buk maijjé de, eriyar maincór foto, publice duk faiyé de. Héndila foto uddá ni añárar koume share gorér. Te añárar koumor hodún failure asé, fake video sala de, endila golot video sala de, endila dóro fake hóbor ore duñra de. Endila hodún manúic asé ziín WhatsApp group or mazé asé, fadda ókkol, WhatsApp group or faltu ókkol, ziíne gal mari mari Saudi Arab ottu dó Malaysia ottu koumore duk der. Eçe añárar koumore genocide goijjé de héçe, koumore duk diyé de héçe. Foila cúrur mazé baar decór manúic 2017 lóti aijja foijjonto zedún añárar uore zulum sitom óiye, iín social mediar maiddome añárar uore saf foijjé, añárar koumor uore saf foijjé, añárar koumor uore zulum beci óiye. Social mediar zoriya, WhatsApp group or zoriya, WhatsApp or zoriya. Ere, endilla buzá zadde, genocide goijjé de héçe baar decót asé de ítara yó baki dara asé. Ítara WhatsApp group or mazé ar social mediar mazé ítara gorí faribó ki? Kessú gorí no faribó. Mogore. Mogore ítara gal ettór mare de, duniyat hommán gal mare. Te gal hínor zoriya ki ói zagói? Ítarar uore azab aró beci ai zagói. Sáñza aró beci ai zagói. Buijjó né? Ela ítara uggúa maincé dóro decór bútottu uggúa video diye, ekkán hotá diye, yíanoré ki goré, social mediar mazé viral goré. Uitaré uite hoiyé dé, aññí tuáñre di, tuñí yían oinno mikká share no goijjó, oinno mikká báiyaindóre no iddó, ar noóile añár jan uore hótara. Ela yián januwar hótara hoiyé de yiánoré ki goré, íta oinno mikká share goré, tui morile mori zali zagói, añára share goríyum. Añára gal mariyum, héen gorí gorí. Te ehón Moge aññí dekkí de, aññí gota hailla yó aijja yó saiyí. Moge hoódde, ziín Rohingya hátiyar dóijje de guruf asé, ítara hoódde añárálla amne samne aiyóre fight no goré. Sur goríyore mare de. Héen hoór. Yiáno sóiyi. Kiyólla gele añárar koumor hátiyar dóijje de iín honó training ola fuain no. Training faiya fuain no. Professional laraibas no. Endilla uggwá special commando laraibas no. Te zodi ore añárar koume zodi ore héndilla laraibas fuain zodi ore aijja 6-7 bosór, 8-9 bosór mehénnot goijjé de iín banai faitto buli. Ítaralla amne samne óiyore fight gorí faitto, maramari di faitto. Ek zagar mazé aññí gota haillar video mazé hoiyí, furan video mazé 13wa Mog asé. 13wa Mogoré RSO r fuainde maribálla eddur cókti nái, eddur héçam nái. No RSA r fuaindottu cókti asé, no RSO r fuaindottu cókti asé. Aññí onoráre dahái, Tumburu óite, Dhebinna óite, Háloi Háñsa yián Kuarbil hoijja yián to, yiánor mazé kúb beci Mog tákile 200 Mog nái, en hoódde 100 Mog nái. 31 ekkán zagar mazé, ek zagar mazé 13 zon, 15 zon, 14 zon, héilla héilla Moge fara di diyóre doriya háñsa yiánor mazé asé de. Te héilla hom Mogor uddani tuáñra mariyóre ki gorí no faror, kessú gorí no faror. Te tuáñra keéngori larái goríyore dec loiba? Sinta goró. Añárar refugee camp or mazé báiyain ókkol zindine añár video só, híinore aññí yián hoiddí. Onora héçe bútore táko, tarár fúañti táko, refugee mazé. Onora nize hoiyó aiccó sai, hoiyó sai. Itará ki larái goríbolla guruf banaiyé de, ki fight goríbolla guruf banaiyé de, ki dec lobolla guruf banaiyé de, ki nizor fet balibolla guruf banaiyé de? Añárar koumor báiyain de. Báfi só. Te engilla óile añárar koumottún ki gorá foribó? Guruf indinore bodoli fela foribó. Indinore already ban gorí fela foribó. Inore mani koumottú support no gorá foribó. Koume itaráre bilkul support no gorók. Códar mora, aró mora ari ki goríyum? Ehón kessú kessú báiyainde hoódde, tuñí hoódde endilla endilla video ka banor, support ka no goittó hoór. Te inore aijja 8-9 bosór foijjonto, 6-7 bosór foijjonto support goijjí. Itará kessú gorí faijjé né? No fare. Te no faille ehón añárattú ki gorá foribó? Añárar akéri moksód ki ói foribó? Añárar main point asé de, añárar sóiyi ziyán, añárar ekkán right, añára loibolla ekkán báfir, añárar deccán añára loibolla, añárar zagagán añára loibolla. Ziyán aikká hoité yián. Te yiánoré añára loibolla añárattún ki plan gorá foribó noiya youth ókkolottún? Endilla furan guruf endilla bad diyóre nize baze uggwá kucíc goríyore nizor koumor youth ókkolor guruf hoiyóre banaiyóre. Moulovi táibo, mastor táibo, bañal táibo, hár uggwá insán táibo. Endilla rule banaiyóre, endilla moidan banaiyóre, kéla cíkiyóre, dóro training diyóre, yar bade añárar koumottú ham gorá foribó. Te ín goitté aró ho bosór laibo? 10 bosór laibo. 10 bosór fore añára WhatsApp group or mazé hoó hoó gorí de na. 10 bosór no laibo. 1 bosóror bútore, macór bútore start di fare goille. Goré yá no. Añárattú er age edún edún thiañ accíl de, añára thiañ híinore nizor thiañ goi sómali raikkílam. Hon átiyar kinibolla, sóru samana kinibolla, hoiyóre añára kucíc no gorí. Mogor ehón zettór mazé beggúnottú thiañ fúrai giyé, dec giyói, ó mare, yade dari esun, hori esun endilla ói giyé. Te endilla óile mane añárattún, ziín añárattú accíl híin Moge loi félaiye, ehón ziri zuri gorí félaiye. Accíl de ela añára kessú no gorí. Te ehón añára ki gorí farim? Ehón yar buzí mazé hár uggwá insanottú nai gele ek thikol dui thikol cúna asé, beggúnor cúna cani beggún dola gorí, thiañ foicá za asé taá dola gorí, ore átiyar kina foribó. Endilla uggwá team banaiyóre, black market ottú átiyar kini kini ore, sóru samana kini kini ore, tarár loi fight gorá foribó. Ehón ze group asé, ene ene to sairgwá fañsgwá feñça faile, dana hoggwá feñça faile, endilla lorai goré de. Tará hon átiyar kinibolla, sóru samana kinibolla, endilla hono sobut nai, kinne de sobut nai. Kinibolla endilla hono itarattún hono ekkán rasta nai. Endilla itarattú akol buddí ola manúic nai, tarár group or mazé. Endilla demak ola, endilla idea gorí sole de, endilla manúic nai. Te endilla óile itara ín bekar. Etolla añárattún ki gorá foribó? Nize baze juwan ókkolor group bana foribó. Kemfor mazé añí ehón saiyí de, uggwá ziba Dil Muhammod tará uggwá moulovi ókkole ziba uggwá group banaiyé, agagura duñrer. zibá uggwá group banaiyóre duñrer, íbar mazé kessú kessú ham bála óiyoré aibó de yián dahá zar. Endilla óile koumottú ehón beggúnottú hoikká za foribó, ikká za foribó. Ar itará kene kene mazé mazé átiyar dóribo, enko kene kene repatriation goríbo, political group enko. Te endilla óile taráre mafi de mare mane, taráre banaiye de RSO ye. Te tolla sinta gorí. Añára beggúne dua gorim, añárar koumor rastagán sóhi salamot neiliyólla, sóhi rastagán Allaye da, añárar sóhi rastar uore anibólla, sóhi rastagán nizor koume sinibólla.